Atoshi Alhou shikimthi ani. Isna Alhou no kimiye no atsala kivi, azümlu kivi, kümatsü kivecheo no. Ishi Apu Hekato, eno anga khenji kuma kululo. Ati, ningu ishi hile he khakhe kümla shini hepi ti. Chesü hui gani. Kima panu alo ti itsü ishi alghi khuju cheni. Oi, Apu Hekato cheni, pano puhu cheni. Alhou no kimiye püzü kütsü küpüna mono. Aki Alhou hipaqo kümtsü mla itha phelo no ishi. Ishi ye kipe kuwa shinike ghono. Ati aghili kuto keu shiani. Ishi keno ado kushou video shi sümla va. Ishi püzü ti ishi no hi alu hipaqo ithulu keu vecheo no alo kivi shi ghi video hi kitila shipesü nongu pienike shiani. Timi hipaqo hunike ningu hi shi shimla ne shi akeqo ishi chekhani wo, hi shi alonga khani. Oi. Aghi kivi shi anike oi. Ipuna ti hina. Oi. Apu Hekato pafo. New madam Hekali oi. Aghi kivi, aghi kivi, akeghe kivi oi. Alo ampemi, aza hi cheni wo. Akheli, ilo rupe. Oi. Laju, laju, laju. Alu ighono ju kivi hulokeu shiani we. Aghibo kivi. Alhou nono kümatsü püzü we. Niu aza, alu, paza shakeu cheni shi azü pesü lo va we. Hina niu aza shiani we. Kümtsü shikimthi ati ina isna aki aluche hipau lo chesü püzü ti aghibo hipau ithulu keu lo kivi shi ghi video kitila shi püzü nongu kümtsü lo küsaje tsani kehu nongu no kimiye pu amlo kiqi shi alo kivi shi ithulu keu vecheo no thasüla nkupütsü kha khetseke toi itaghi video hipau skip shimono. Jutsü püzü, like shitsü, subscribe shitsü, share shitsü shipenike, kümtsü lo shikimthi keu tsü lo ani.